Ah, dor sünd ji jo wedder. Un, hett dat klappt? Bestimmt, ne? Ik bün jo nu bannig gespannt. Wat för'n Deert möögt ji denn an'n leevsten? Wat is denn jo leevste Deert? Is dat villicht de Hund? Oder möögt ji de Katt an'n Enn veel lever? Oder villicht ok de Koh? Also, dat is ja woll en Unverschaamtheit. So en Frechheit. Ja, goot. Schülligung, dat allerbeste Deert is natürlich de... Dat allerbeste Deert is natürlich de Katheker. So, nu hebbt wi dat aver ok kloor un nu is dat wedder Tiet för uns plattdüütschen Witz. Un de hett natürlich wat mit Deerten to doon. Also passt mal op. Mien Hund löppt nu ganz ahn Lien. Dat is ja grootordig. Wo is he denn? Keen Ahnung. Verstahn? Nochmal. Mien Hund löppt nu ganz ahn Lien. Dat is ja grootordig. Wo is he denn? Keen Ahnung. Kloor, ne? Super Witz. Klasse. So, ik glööv, denn hebbt wi dat ok wedder un wi seht uns annermal wedder. Un nu is Hinnerk aver ok an de Reeg, nich, Hinnerk? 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 Hinnerk!